Bia jɛ ɣɔn tuɔɔk, bia jɛ liŋ, ɛ jɛ ɣɔn mɛ tuɔɔk ɛ. Ka Akobo go̱r jɛn ɔ di yɛn diaal ti kɛ liŋ thi̱n. Kɛn kɔn wä nhiam go̱r jɛn wä bia channel bia support, bia subscribe, kä bia notification bell bia jɛ tuany. Ko mi cɛ ti kɛ lɛr mi pɛth mi ci ben gua̱a̱th in bɛ cua mal a cupi kä yɛ. Banɛ report ɛn banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱p dan ɛn ca jɛ lat kɛ jɛ kiɛ ca jɛ nöŋ kɛ jɛ. Ɛ rɛy ruac ɛmɛ, kä jɛ report ɛmɛ. Ɛnɔ. Ala SSPDF, ala plan diɛn ci kɛn guic ni wä bi kɛn heavy machinery kiɛ kɛn mɛ kɛn di dit yal kɔn tin jäl kɛ bi kɛn kɛ ba̱ny wec Dɛŋ. Ɛnɔ, kɛ jɔw dan ci kɛn lat. Dee kɛn kɛ ba̱ny wec Dɛŋ bikɛ jäl kɛ cio̱kiɛn bi kɛn wee kä Akobo. Kä wa ba kä lur, ram dan kui̱n cɔl. Mi ci kul ben kä kɛn te mɛ cɔal i̱ Gat Nyalɛw. Nɛ ti ŋuan, ɛn a guic kɛn ɔ dɔŋ ɛn wut cɔal kɛ Kueth Nyalɛw cɛ dee defect kiɛ cɛ dee thia̱a̱ny tämɛ. Kɛ ɔ dee, ɛn ɔ dee rɛ wä thia̱a̱ny kɛ duɔ̱ɔ̱m mi ca jɛn ca jɛ expect ni diaal. But tämɛ jɛn cɛ thia̱a̱ny already. Cɛ wee kui̱ SPLM, kui̱ kumɛ Kiir Mayardit. Mi kualɛ la, lar na jɛn ɛ. Jɛn cɛ bi cop rɛy wec kä Akobo. Ko ɛn Kueth Nyalɛw jɛn ca jɛ woc, ɛ former ni jɛn, ɛ former commissioner. Ci ŋa̱t ci kuäär. But kä video dan ci kɔn diaal nɛn, jɛn ɛ kuäär, cɛ rɔ kuɛn kucɛ wä kuäär. Ko cɔr ɛn wä ɛ ram dan la kuäär kiɛ commissioner kä ca woc. Mi nyuɔn wä jɛn cɛ rɔ dɔ kuɛn kuäär kä gua̱th dan ɛn, ti dɔr thin, ti mi naan ci kɔn ŋa̱c. Ɛn ɣöö jɛn, cɛ lar ɛmɛ mɔ mi ci thia̱a̱y, ɛn ɣöö kä cɛ mɛt, kɛnɛ diaal ɛ kɔ̱kiɛn. Tin kɔn tin te rɛy wec in wi̱ni mi kä Akobo. Ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ko̱ cɛ rɔɔdɛ bar right now, kä ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ciɛ ram mi mɔ mi dɔ̱ŋ tëë mi bɛ lät kä na, ci mɛ nan cia ŋa̱c. Already, ciɛ part of the system, kä ci dee mɛ nan ɛ ŋa̱c kɔn ɛn ɣöö tëë ti ŋuan lo̱ŋ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Right now, ko bi kɔn kulɛ tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ, ɛn Kueth, cɛ jiɛn already. Cɛ lɛ la ran SPLA-IO anymore. Ɛnɔ, jɛn, cɛ la ran mi mɔ cɛ na cɛ kɛ betray, di yɛn tekɛ ŋäc kä mi naan cɛ rɔ la̱t gua̱a̱th mɛ ko ŋa̱cɛ jɛ ɣöö ci Kueth ciɛ raan dan anymore. So ɛn ɛmɛ bɛ la jɛn update dan dee wee kä yɛn. Ɛmɛ ben kɛ kɔr gua̱th ɛn bi bɛ la update kɛ kui̱ ko̱r kä bia more information bia kɛ liŋ wɛn ɛmɛni. Go̱r jɛn ɔ bia channel bia jɛ support bia subscribe. Ɛn ɔ kä bia tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn bia kɛ liŋ. Ɛn ɔ kɛ ŋu la̱t kɛ rɔ̱diɛn tɔni ɛn ɔ bia kɛ liŋ kä jɛn report ɛmɛ. Mɛn ca la̱t ɛ Kueth ɛn ɣöö jɛn i̱ cɛ wee, i̱ ci mal jɛ ben kä Akobo ka̱cɛ jɛ thilɛ mal mi ci ben rɛy wec in wi̱ni mi. Ɛ jɛn ko̱r tin jɛn thinɛ. Ɛ banɛ more update banɛ kɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛ nuŋ kɛ ruacni kɛ jɛ. Cu min ca lat ɛ James Kueth, ɛnɔ kua jɛ disregard, thilɛ jɛ gua̱a̱th rɛydan, ɛnɔ bia information ɛmɔ bia jɛ liŋ ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn ɔ, ɛn kua channel kua support, kua subscribe, a ɛnɔ more detail lɛ, kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wecdan. Bia te mal.